Okay, ni bula, ni bula. Bula vinaka ragone. Ni koya eda na toso tiko kina na noda tukuni. Nuitaka ni bulabula vinaka tiko na vanua cava ga ni sema tiko mai kina nikua. Nikua eda na gade tiko ena tikina o Laucala. Na yasana vakaturaga o Cakaudrove. Ke rogo tiko yani na italanoa mai Hawaii na siga vinaka nikua, vei kemuni ragone o ni sema tiko vakadra ena tikina o Laucala, au nuitaka ni o ni na vakarorogo mai nikua. Vica ga na italanoa au vakarautaka tiko yani meda na rogoca. Ia, eda na rogoca mada qo e dua na sere me tekivutaka na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Au nuitaka ni marautaka tiko na Siga Tabu mai Viti, sa oti qo na 5 ena 10 na miniti. Okay, au nuitaka ni marautaka tiko na nomuni Siga Tabu, siga ni macala e Viti vei kemuni ni kana cava mada? A vale ga mada koya kana ika. O, totoka. Aica, a vale ga koya kana toa. Ia. Vinaka, vinaka ragone. Vinaka na sema tiko mai na siga vinaka nikua, e. Ia. Eda na rogoca sara mada qo na noda sere. Au kila ni sa vakarautaki tiko qo na sere mai vei iratou na sere me baleti Cakaudrove, Bua Macuata. Eda na rogoca sara yani qo, da vakavinavinaka vei Nemani kei Talei ena nodratou lagasere tiko. Nomuni vanua taleitaki dina, dau gadreva lo voli meu taleva vakavica. Tolu na kena yasana, Cakaudrove, Bua, Macuata. Dua bulu ga na yacana, sa ivanua levu raraba. Bula mai Lalagavesi, Caumatalevu kena ikarua. Bula Nasau kei Bua, taukei ni cakau ni tabua. O Taveuni e rogo na kena yanuyanu bulabula. Cici Kosova tu nikua, yalayala kei vuravura. Wananavu na veika bula, veiyalovi na veitokaitua, veivuniniu era sua malua, kena baravi na ura eda musa. Se na Isa, rogorogo vinaka dina na sere ya, da vakavinavinaka vei iratou na ilawalawa nei Nemani vata kei Talei Dronibaka, ena nodrau lagasere tiko, totoka dina na kena rogo vinaka na sere ya, sere kei Cakaudrove Bua Macuata. Meu sa bula sia, meu sa bula re, ni bula vinaka. Ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina na siga vinaka nikua. Vakabula sara tiko vei iratou na ilawalawa ratou sema sara tiko mai Cook Islands, kia orana, Joeli Vuadreu, dou bula vinaka. Vakabula tale tiko ga vei Teca Toutou, ni bula, bula vinaka. Vaka tale ga kina o Sekove Lesubula, ni bula vinaka. Semisi Nakavulevu, ni bula. Tarai Ligai Tamana, vaka tale ga kina vei Metuisela Draumasei. Ni bula, ni bula vinaka. Toso tiko ga na noda tukuni vei ira na luveda ena veisiga tabu kece ena 5 na kaloko ena yakavi. Da marautaka na tukuni sa yaco tiko oqo, eda tekivu sara mai na tikina vakaturaga o Bua. Sa qai tarava na tikina o Cakaudrove, sa da qai gade sara yani ki Cikobia, eda gade tale ga ki Dama, oti tale ga da gole yani ki Dogotuki, ki Dreketi, Koroalau, Kubulau, ena macawa sa oti eda tiko mai Labasa, tikina o Labasa. Ia nikua eda na vakabula sara tiko vei ira kece na gone era sema tiko vakadra ena tikina o Laucala, ena yasana o Cakaudrove. Ia na macawa ka tu mai eda na gade tiko kina i Bua, ena tikina o Lekutu, oti eda na qai gole mai kei na rua na tikina ena yasana o Macuata, na tikina o Macuata kei na tikina o Mali. Ena vica na macawa sa tiko oqo i liu, ena veisiga tabu, 5 na kaloko. Dou lekaleka wale ga na noda veiwasei. Au kila ni levu sara vei ira vakarorogo tiko mai qo, era taro tiko mai na taro ni address nei Sikeli Tubuna, e? Ia sa mai cava na neirau veitalanoa ni curu vanua ki Australia. Kevaka o ni vinakata tale eso na itukutuku ni curu vanua, ni gole ga ena noqu YouTube channel, sa tiko kina na kena video kece e va. Vaka tale ga kina na noqu Talanoa with Doctor T Facebook page, ka ga au kerea vei kemuni na iTaukei ni vakarorogo tiko mai, ni sarava lesu tale. Ia, ni sarava. Levu sara tiko na taro e tarogi tiko mai, ia na isau ni taro sa tiko ga vei na video. Kevaka o yadua ga na nomu bilo drau ni moli se bilo coboi, o taura tale mai nomu telefoni, sarava tale na neirau veitalanoa kei Tautubuna. Ke vakarorogo tiko mai qo Tautubuna, vakabula sara tiko yani vei koya. Ara na yadra tau, vinaka vakalevu Tautubuna na yalo vinaka ena nomudou gole tiko mai me daru mai veiwasei ena siga, va na Siga Tabu sa oti, ena vuku ni curu vanua. Lelevu ra sa taro tale tiko mai na curu vanua i Niusiladi, curu vanua i Amerika. Ka ga au via tukuna vei kemuni na tubutubu ni vakarorogo tiko mai nikua, ni gole ga ena monalivaliva. Na ka kecekece e gadrevi mai ena vanua cava ga, koya e lako i Canada, koya via lako i Igiladi, koya via lako i Europe, sa tu kecekece tu na kena itukutuku ena monalivaliva. Ia, rawa ni o tabaka ga ena monalivaliva ni migration, wanting to migrate to New Zealand. Ena lako cake mai na vei website. Dua tale ga na ka e rawa ni o ni taro ena New Zealand Embassy. E dua na kena valenivolavola tiko qori Suva, e rawa ni ra qai soli vakasala tale ga kina, e. Ia, na ka bibi ga au dau vakadeitaka tiko vei keda na iTaukei, kevaka eso sa vuli tiko ka se bera tiko ni vakaoti, me vakaoti. Baleta na lako mai valagi e sa ka bibi sara ga na tiki ni veva. So sa ra cakava tiko beka na nodra diploma, se bera tiko ni ra vakaotia, se so ra cakava tiko na nodra certificate, se vo tale tiko rua na units. Tovolea mo vakaotia. Na gauna o na vakalewe fomu kina, ni o gole i valagi, na veipepa kecekece, so na pepa kila vakataka na certificate, vaka da dau beca tu, e? Kila so na certificate da dau vuli beka ga me ono na macawa, e? Se so e tolu ga se va na macawa, so na certificate of participation, se certificate of attainment. So na certificate vaya e dau yaga sara. Kila, dau yaga sara. Na gauna o biuta kina vei na nomu application, ni nomu lako i valagi, dau yaga sara ga. Ko gona kina me da dau yalodina na ka lalai, e? Na ka au dau vakauqeti ira sara ga kina na itabagone lelevu ra qiri tiko mai, ra vakatataro tiko mai. Na ka ga au dau vakauqeti ira kina na itabagone era vakarorogo tiko mai, era kakua ni yalolailai. Kakua ni yalolailai. Ke nomu tatadra tiko mo lako i Australia na dua na gauna, ena rawa. Ena rawa. Masulaka tiko, cakacakataka na veika sa rawata, na vuli, vakaoti vinaka sara. Kena ikarua, kevaka o cakacaka tiko, maroroi tiko na nomu cakacaka. Kevaka o via lako vagade, dau ka bibi sara ga ena visa me tiko nomu cakacaka. Vakataka me qai dua mai nona ivola o nomu boso, ni tukuni ko lako vagade. Ia dau totolo sara ga, rawarawa na kena soli na visa. Ni tiko tale na vuna o na lesu tale mai kina i Viti. Dua tale na ivakasala au dau solia tale ga, ni ko lako vagade, taura mada mo lai vula tolu. Rawa ni se bera ni oti vula tolu sa lesu tale mai. Oti ya o gade tale. E? Na gauna o lako yani vakadua, lesu tale mai, lako tale vakarua, lesu tale mai, sa na tiko nomu track record ni nomu lako. E? Nomu lako ya sa na maka vinaka. E, sa na maka vinaka. O ratou na tabana ni soli visa, ratou sa kaya sara, o, Sikeli, koya gone vinaka, koya sa lako, lesu tale mai. E, koya sa lako, lesu tale mai. Raica? So na gauna na ka lalai vaya, ni da dina na ka lalai, eda na lai dina tale ga na ka lelevu, e? Na qai yaco mai na gauna e muri, qai o sasaga mo laki lewe ni vanua, se mo vakalewe fomu mo lai permanent resident, se mo, ia, mo sa lai tiko tu e dua na vanua. Rawarawa sara. Baleta na ka ga ratou na cakava na immigration, ratou na raica mai na nomu track record. E, na nomu track record, ni ko sa vuka vakavica, tiko beka na multiple visa, o vuka yani o lesu mai, and you honor the visa requirements. Ia, e rawarawa sara ga. Sega ni dua na kena dredre. E? Ko sara ga na ka au vinakata mo veivakayaloqaqataki kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Dua tale au na veiwasea ga na noqu, na ka au a lako curuma, e? Dua na kena ivakaraitaki qo. Na vuli, e? Au sa lesu mai, au sa vuli oti na university mai Laucala, mai Muanivatu, sa qai tukuni vei au mo lako tale i Australia, mo lai vuli yabaki dua i Canberra, e? Au lako lai yabaki dua. Vanua batabata. Au kila vei kemuni na tiko mai kea ni sa na kila, e. Vanua batabata ni o Canberra vaka e tu loma ni vanua. Matai sara ga noqu vuka yani, au kele ga yani vaka au kele ina Vakaraubuka, Vakarauwai sa keitou vodo ena van me keitou sa gole ina loma ni na ulunivanua na Blue Mountains. Au kila so vei kemuni na sa na kila tiko na vanua oqo, e, Blue Mountains. Volekata tiko na Blue Mountains e dua na yaca ni vanua oqo, Mount Kosciuszko. Mount Kosciuszko e tikotiko ni Blue Mountains, but e voleka sara mai Canberra, e. Ena vanua ya ratou a mai vakaitikotiko kina o ira na kai China. Ko ra lako mai na 1800, it was during the gold rush era, e. Kai vanua ya kune tale ga kina na koula. Keitou sa qai lako na ilala mai na university mai ANU, Australian National University, me keitou lai mapitaka na koro makawa oqo. So it was a gold mining town. Batabata, lutu sara tu ga na snow na gauna ya. Au vosota toka, yabaki dua, e qai yawa mai vale, au se gone yalewa tu kina na gauna ya, dua na ka noqu nanumi rau noqu qase, o taona, sa qai vosota tiko, sa qai dau voqa tiko ga e daligaqu. Mo vuli, mo rawata, baleta ni da kila ni da lako tu vaya ena vuli, da dau caka dua na kana mai vanua, e, mai Viti. Qai dau tau so na vosa, e, da qai kila tu ni da tiko yani vaqo i valagi, da na kila. Au matataka tiko noqu koro, noqu mataqali, noqu yavusa, noqu tokatoka. So na gauna sa via, da sa vuturi na vuli, sa da via kolotaka na tauwelu, sa da qai vakasamataka, isa, a qai voqa tu na daligada na vosa ni tatau, e, mai Viti. Au vakaotia sara noqu vuli na yabaki ya, yabaki dua. Au lesu tale i Viti lai cakacaka, oti au mani lesu tale noqu graduation. Ka na vu ni noqu wasea tiko na italanoa oqo, na neitou sa vakalewe fomu vakaveitamani me keitou sa lako i Niusiladi. Ia, na gauna ya se point system. Au kila se tiko beka na point system, ia na point system e lako tiko qo, it's point system up to 24 points. I think sa sega ni vaka na point system ko sa ra vakayagataka tiko na gauna oqo, e. Ia, lesu tale na year 2000. Ia, lesu tale 2000, sa bea maka toka, sa via vica na 22 na yabaki, e? Ia, na neitou biubiu mai. Na gauna sa vakaleweni tiko kina neitou fomu me keitou sa lai permanent residency i Niusiladi, qai dua sara ga na taro e tarogi tiko mai kea na education attainment, e? Na vuli. So vei keirau vakaveiwatini, na vuli cava ga keirau cakava mai, vaka na ka au tukuna tiko ya, na sitivikiti lalai ko da dau beca tiko, it adds points. Na point, na ka ya mada ga au sega ni kila tu o yau, e. That was something I learned, e. Sa keirau biubiu tu vata neirau sitivikiti, biubiu mai o Lavo, biubiu yani o yau. Combine vata neirau point, sa lai 100, sorry, vosoti au, sa lai 23. 23. Keirau va degree ruarua. Dua tale ga na point tale ga e soli vei keirau, na gauna keitou biubiu kina na yabaki ya, keitou, we were both under 30. Vei ira na vakarorogo tiko mai, kevaka nomu yabaki ni bula e se tiko na ruku ni yabaki 30, E a se gauna qo se gauna vinaka sara ga ni nomu dewa ina dua tale na matanitu. Baleta na point e soli tale ga kina, so if you under 30. A na ka keirau a lako curuma, e. So, vei tale extra points. A qai lai yaco vei na 23. 23 out of 24. Me keirau yacova na 24, then we qualify. Na ka ya keirau sega sara tu ga ni kila, it was through a living experience. Dua na ka vou, e, vei keda, dua tani meda kila tu na lako i valagi. Ira ga na vasu era dau lako vale i valagi. So, na ka ga au via wasea ga, e, ni da veivakauqeti. Sa qai taroga mai na neitou loya, na loya qo turaga ni Niusiladi, o Alistair, e. A qai tukuna o koya, dua tale vei kemudrau, e se qai cakava tale dua na pepa. Io, Lavo, o koya se qai cakava sara ga o koya na nona postgraduate certificate ena CQU, Central Queensland University, ko dau tiko i Vatuwaqa. Ko sa tiko kina qo na Statham campus, e, USP. I na Fletcher Road, e, ko lako ni vaya Vatuwaqa. Ko dau veibogi vaya dau lai vuli tiko. So, ko qai graduate ga koya, postgraduate certificate. Io, ko na vuli au lai cakava i Australia, it was a postgraduate diploma. Koya sa qai added another point. Gauna sa tarogi kina o neitou loya, ka koya, na solia tale mada mai na nomudrau pepa. Qai tukuna o koya postgraduate certificate. Ko na gauna qai solia kina na postgraduate diploma, vakasamataka ko na qai taragataka tiko, sa vuturi na vuli, ni sa rui batabata o Canberra. It went to 24. Kaya keitou sa qai qualify me keitou qai biuta kina neitou pepa i Niusiladi. Io. Rua ga na vula, na gauna ya, rawa mai kina neitou pepa. Keitou se tiko ga mai Viti sa rawa na neitou permanent residency. Au kila o ira beka ra qai muri yani, sa qai lai process na nodra pepa, sa lai caka tiko beka i Toga, e, na gauna ya. Io. Keitou lodge beka ga na vula o June, June, July, Okosita, September, sa lako mai na qiri. Mai Okaladi, o Alistair na neitou loya. Sa tukuna mai o koya ni sa through na neitou pepa. Sa qai vuka mai o koya, keimami sa qai lai sota ina Trade Winds, keimami kece na vakalewena na fomu vei koya. Sa qai, baleta ni gauna ya ke vakau kece neimami passport i Niusiladi. Sa vakau kece kece, sa qai lai tuki mai neimami permanent residency. Sa qai lako tiko mai o koya, sa kauta tiko mai o koya neimami permanent residency. Keimami sa qai wawa tu ina Trade Winds, keimami yadua tu na bilo wainimoli. A qai kacivi keimami yadudua o koya, e, na yaca. Keimami sa qai lako yani lai dabe, sa qai solia mai o koya na pepa. E, koya ga ya au veivakayaloqaqataki kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ni kakua ni leqa, se lomaocaoca, se yalolailai, e? Dua na cauravou keirau veitalanoa tiko nikua. Vaka sa rere tu o koya. Yalolailai tiko o koya, au kaya vei koya, ke tiko vei kemuni na vakabauta ni ko na butuki Australia, na rawa. Ena rawa. Ko mai koya, Doctor T, au chef, au pastry chef. Au kaya sara vei koya, kila na qualification tiko qori vei iko noqu tagane, ena rawa. You have to have faith and you have to believe in yourself. E a mataka na ka au tukuna vei koya. If you don't believe in yourself, who will? E? Io, sa qai keirau veitalanoa, lako tiko noqu email, lako tiko mai, keirau veitalanoa tiko, keirau sega mada ga ni veikilai. Ia na nona taro tiko mada ga mai, au sa qai vayaloqaqataki koya, sa oti beka vica na miniti. Sa qai tukuna mai o koya, Jesus, vinaka vakalevu Doctor T, ni qai vaka e dei na yaloqu. Au kaya vei koya, e vakacava? Au vaka au rere. Au rere, au kaya vei koya, kua ni rere, kua ni rere. Na pepa kevaka e decline mada ga mai, tovolea tiko ga. E so e apply, decline, apply, decline. E, nomu tovolea tiko ga. Rawa ni katolu beka, kava, sa qai rawa. E, ia kevaka e lomu dina, ena rawa. E, koya na kena veivakayaloqaqataki tiko ga ni kina, lelevu sara era veitaratara tiko mai, e, na nodra gadreva mera biu vanua, mera laki raica tale dua tale na bula ena dua tale na vanua, e rawa. Ira kece mada ga qo na veiwekani, lelevu sara tu qo i Hawaii, levu ra tu qo mai Amerika, levu ra tu qo mai Australia, e? Me na tokalau e loma, mai Dubai, io, e rawa. Koya ga ya, vica ga na vosa ga ni veivakayaloqaqataki baleta ni levu era vakabula tiko qo, ra taroga tiko mai, na neirau veitalanoa kei Tautubuna, au nuitaka ni o ni marautaka na neirau veitalanoa. O koya na qai lesu tale mai. Keirau sa nanuma tiko me via vula, yadua dua na vula me dau gole mai o Tautubuna. Me keirau na mai veitalanoa, e vaka keirau sa nanuma tiko me matai ni Siga Tabu kece ni veivula. E, matai ni Siga Tabu ni Julai, matai ni Siga Tabu ni Okosita, e, me na gole ga mai o koya me mai rogoca so na nomuni vakatataro. Keirau veivosoti tiko yani o koya, kevaka e so beka ra email tiko yani vei koya, qai sega tiko ni sauma tiko beka yani. Keirau veivosoti sara tiko ga o koya baleta ni cava e, Sa sinai na nona inbox. Ko gole kina koya, kerekere tiko ga kina o koya. Kevaka mo ni veitaratara yani vei koya, ni veitaratara ga na admin.fiji@ehubinternational.com. Admin.fiji@ehub dot, no, ehubinternational.com. Kevaka o email yani na email ya, ni email yani vakavavalagi, e? Baleta o ratou na nodra lewe ni valenivolavola, eratou dui kaikai. Ka tukuna o koya, e? Kevaka volavola ena vakaviti, ena via taura toka dua na gauna dede, e? Me na qai sauma mai na turaga ni Ra qo, ka koya sa sinai sara ga nona inbox ia, ni kakua ni yalolailai ka tukuna tiko o koya, e? Ni wawa tiko, o keirau sa biuta tale ga yani so na website. Na website ni Australian Immigration, dua tale na listing, job listing, vica tiko na cakacaka ko era naba dua sara tiko ga, e? Ko era na cakacaka ko na gadrevi sara ga vakaukaua mai New Zealand, mai Australia. Sa biu tale tiko ga yani vei na noqu page. Ni gole ga na Talanoa with Doctor T Facebook page, sa biu tiko yani kina vica na taqa ni veva, e? Ia. Sa koya ga vosota sa mai tavi oti na veitalanoa ena vuku ni curu vanua i Australia. Au nanuma me tou gade sara mada ki na tikina o Laucala. Vinaka vakalevu. Meda na raica mada so na noda mape, me vaka au dau vakaraitaka tiko vei keda na veigauna kece, vei ira na gone, ka bibi meda raica tiko na noda mape, meda kila tiko na vanua cava mai Viti eda veitalanoataka tiko qo, e? Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, e? Okay. Raica qo sa levu sara na vanua eda sa gole kina na vica na macawa sa oti, eda sa lesu oti qo mai Bua. Macawa mai qo eda na gade tiko kina tikina Lekutu qo. Lekutu qo. Eda na gade tale tiko ga na tikina Macuata. Qo. Eda na gade tale tiko ga na tikina tale ga o Mali. O Mali eda na gole tiko kina, levu sara ga na ka eda na vulica tale ga ena vica na macawa sa tiko qo mai liu, e. Ia nikua eda na tiko voli ena vanua oqo. Vanua e volekati i Taveuni. Toka qo na yanuyanu o Qamea, kei na yanuyanu o Laucala. Eda marautaka vakalevu ni levu na ka eda mai vulica tiko ena noda vulica tiko na noda jokaravi, e? Ka bibi meda kila na vanua era tiko kina na dui vanua oqo, vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai ena veivanua, mai Vanua Levu, ena noda na goleva tiko so na italanoa ni tikina vakaturaga o Laucala. Qo tale na mape, qo toka qo na yanuyanu o Taveuni, qo Qamea, o Laucala, rau ciri toka qo, e? Ia, eda na gade tale tiko nikua ena dua na yanuyanu, kila so vei kemuni sa rogo tale ga na noqu dau talanoataka tiko, na yanuyanu o Naqelelevu. Raica ra gone, e yanuyanu o Naqelelevu qo, e yacana tiko vakavavalagi na Ringold Isles. Qo na yanuyanu o Naqelelevu, o koya e wili tiko i Cakaudrove. Ia, rau veiwekani sara vakadra, sema tale tiko ga vakadra kei Cikobia. Ia, o Cikobia e qali ki Macuata. Rau qo rau veiwekani tiko na vanua o Naqelelevu kei Cikobia. Ia, vei ira na turaga marama era sema vakadra kei na yanuyanu rairai vinaka qo Naqelelevu, e levu ira era sa mai vakaitikotiko e Taveuni. Era vakaitikotiko sara ga qo ena vanua o Wairiki e Taveuni. Vakabula sara tiko yani vakabibi vei ira kece na turaga kei na marama ni Naqelelevu o ni vakarogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Qo ni da raica tiko qo na mape qo, me baleti ni da na gade tiko na tikina o Laucala, e va tiko na yavusa eratou wili tiko ena vanua o tikina o Laucala, e. E rua na yavusa qo, na yavusa o Nasovu kei na yavusa o Qaraniyaku. O rau qo na vanua qo e dau tukuni tiko ni o ira na tiko na rua na yavusa qo era kai Laucala. E dau yacana tiko me ra kai Laucala. Ia, rau le rua tale tiko na yavusa e rau wili tale tiko ga na tikina o Laucala. O Vunimaba, yavusa o Vunimaba kei na yavusa o Naqelelevu. Ko na yanuyanu au tukuna tiko ya, qo, o Ringold, ko toka qo. Qo Naqelelevu. Qo, volita qo, Qelelevu. E yacana tiko qo Ringold Isles. Ia, ko na rua na, totoka vakaoti na va na yavusa ya, ia, mai na noda wilika tiko e vica na italanoa me baleta na vanua qo o tikina o Laucala, e tukuni toka e dua na vanua kaukauwa qaqa. Ena gauna makawa. Ena vanua o Laucala. E tukuni gona kina ena vanua o Qaraniyaku, gona e tukuni makawa sara gona. E tukuni ni a mai tauyavutaka na itikotiko na Uluvatu na nodra turaga o Buatavatava. Ia na turaga oqo koya a cabe ga mai o koya mai Rata. Da qai raica oqo na vanua o Laucala, o koya e qali tiko ki na veiwekani makawa sara gona ki na vanua vakaturaga o Verata ena yasana o Tailevu. E totoka dina, ni da qai mai raica ragone na bibi ni noda rogoca eso na italanoa makawa vaka oqo vei ira beka na itubutubu me ra sema lesu tale. Sema lesu tale ki na vanua o Verata. Oqo ko na kena imatai ni lakolako ena nodra gole mai ki na yanuyanu o Laucala. Ia na karua ni lakolako e tukuni ni qai liutaki ira mai e dua na turaga na yacana o Mai na Ulu Waisole. O koya sa qai mai tekivutaka o koya na ikarua ni yavusa, ko na yavusa o Nasovu. E? Ia, ko na nodratou cabe mai na karua ni wasewase qo ki Laucala, sa qai mai veisau na veiliutaki e Laucala mai vei iratou na yavusa Qaraniyaku ki na yavusa o Nasovu. Totoka dina ni da dau raica na levu na veivanua au dau vakadikeva ena noqu vakadidike ena gauna makawa, era dau veisolisoli na noda qase. Na vuna era kila tiko beka ga o ira. E? Qo rawa ni dua na ulutaga vinaka eda rawa ni da veitalanoa kina, e? Na iTaukei, vei keda ra vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ia, eda na qai lai veitalanoataka yani qo i ragone, na yanuyanu qo o Laucala, ni beka da sa kila, yanuyanu qo o Laucala e sa tu kina qo dua na tamani otela vakaitamera. E? Au kila ni levu na veitamata vutuniyau mai Hollywood, mai veisau na vanua ena veiyasai vuravura, era sa lai butuka tu na yanuyanu qo o Laucala. Ia, eda na vulica nikua eso na veika e a yaco ena gauna makawa. Rauta e 150 na yabaki sa oti, donuya na gauna sa mai soli kina o Viti ki Peritania. Se bera ni mai, sega, cola, au vosoti au. Se bera mada ga ni soli o Viti ki Peritania. 1869. Eso na veika mai yaco ena yanuyanu o Laucala. Ia, me vaka au sa tukuna tiko ragone, na yanuyanu qo o Laucala, se vanua o Laucala, sega ni yanuyanu wale ga, na vanua vakaturaga o Laucala. Vakatulou saka tiko yani vei ira na veiwekani na tikina o Laucala. E dua toka na vanua qaqa ena nona gauna, ena nodra veiliutaki tiko na turaga na Tui Cakau. E? Na vanua o Cakaudrove, dua tale ga na vanua qaqa ena gauna makawa tale ga ragone, na vanua vakaturaga o Vuna. E? Ra turaga ra lako mai vei Cakaudrove, ka ratou na turaga ni Vuna, e ratou cakacaka vata sara tiko ga kei ratou na turaga ena vanua vakaturaga o Laucala. Oti ya ragone sa qai curu mai e dua na turaga ni Toga. Kila vuqa vei kemuni ni sa kila, ni sa dau rogoca tale ga, da dau vulica ga koronivuli. La vulica mada ko sa dau rogoca, wilika na ivola ya e koronivuli, na Fiji, the Land and the People. Kila vuqa tale ga vei ira na nana, na tata, e? Era na kila tiko na itukutuku qo, e? Se na italanoa qo, se na ivola qo da dau vulica e koronivuli, e? Fiji, the Land and the People. Ena Fiji, the Land and the People gona qo e loma e tiko tale ga kina na italanoa ni turaga qo, Ma'afu, Enele Ma'afu. E, ko na turaga ni Toga. E, sa qai lako mai o koya. Nona gole mai Toga ya, levu tale na kena italanoa na viavia balavu toka, au na vakalekalekataka ga. E, nona gole mai, ena nona saga o koya me qali o Viti ki Toga. E, saga i Lau, na yasana vakaturaga o Lau, na gole mai o koya vakavoleka ena Vualiku kei Lau, sa qai sasaga mai o koya me gole mai Taveuni, Qamea, lai yaco sara mai o koya i Laucala. E? Ia au kila na vuqa vei ira na itubutubu era vakarorogo tiko mai qo, era na kila tiko levu tale na italanoa. Au na vosa umuumu tiko ga na noda veitalanoa nikua me veivakauqeti, e, vei ira na tubutubu me ra wasea tiko so na itukutuku vaka oqo. Ia, au sa na kere veivosoti tiko yani vei kemuni ke lakolako na mani taubale saka tiko beka e dua na noqu laqua se dua na noqu vosa, au kere veivosoti. Kevaka na mani cala beka so na ka au na cavuta, kere veivosoti tiko yani, au kerea meu na vakadodonutaki. Qo ga so na ka ni vakadidike au cakava tu meu wilika yani vei keda ena siga vinaka nikua. Au na gole sara qo ki na yanuyanu o Laucala. Da raica mada qo na kena yaca qo, toka qo Taveuni. E? Qo toka qo Qamea, toka qo Laucala. Raica qo, qo na Matei Airport. E, qo na airport eda vuka yani Taveuni, eda na ro ena nodratou airport rairai totoka. E? Mai Taveuni. E, ni bula, ni bula vinaka mai Taveuni, o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, vakatalega kina mai Qamea, vakatalega kina yanuyanu o Matagi, kei na yanuyanu o Laucala. E? Ia, au via vakaraitaka ga so ga na yanuyanu totoka au raica mai kea, sema tale tiko na veitalanoa qo kei na yanuyanu o Naitauba. Me vaka ni da raica tiko na kena mai volitaki na yanuyanu o Laucala. Au na sega niu cavuta sara yani kina vakatitobu levu na itukutuku, me vaka ni levu vei kemuni o ni sa kila rawa tiko. Ia, au na lesu tale ki na yabaki 1869. 1869, a gole mai Viti e dua na turaga qo. E turaga ni Spain. E turaga ni Spain na turaga qo, na yacana o John Rosa. E, na yacana o John Rosa. Mai volitaki vua na yanuyanu qo. Au na sega mada ni au na vakawasea sara yani matailalai se o cei e veivoli qo. Kila ni au a sa vakamacala kina yabaki sa oti. Kevaka o ni vinakata mo ni rogoca ni qai gole na noqu video ena yabaki sa oti. Rawa ni biuta tale ga yani kina ena noqu a vosa tiko na veiyanuyanu kece qo, e, Naitauba, o Laucala, ena vuku ni nodra, na kena volitaki, e, vakailoa beka da rawa ni kaya. Ni ra tawani tu na veikorokoro qo, sa cavuta tiko yani na yavusa kece qo. E, na yavusa o Nasovu, na yavusa o Qaraniyaku, ia na yavusa o Vunimaba, e tukuni iratou a sa biubiu tale ga mai na yanuyanu o Naitauba. Ena kena sa volitaki tale ga na yanuyanu o Naitauba. Sa ra qai kau mai, sa ra qai mai tu tale ga e Laucala. Raica mada, ko sa ra qai mai tiko tale ga i na nodra sa dewa gona mai, sa ra qai mai tiko i Qamea. E, au kila ni tiko beka kina e dua na veiwekani ya, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au kere veivosoti tiko yani kei na mani lakolako taucala beka so na ka au wasea, e. Ia, lesu tale 1869. 1869, volitaki na yanuyanu o Laucala ki vua na turaga qo o John Rosa. Ni sa volitaki na yanuyanu, sa da na kila ga. E, o ira na taukei ni yanuyanu, ena sa na vakatukuni me ra sa na lesu tale ki na dua tale na vanua. Sa qai volia o koya, sa qai mai tosoya na turaga qo o John Rosa me susu bulumakau kina, vuaka vata kei na toa. Koya tale ga, teitei tale ga o koya na yanuyanu o Laucala. Na gauna sa leqa kina na turaga qo o John Rosa, ragone, sa qai tokitaki na kena taukei ni yanuyanu qo o Laucala ki vua na luvena, o Minnie Ada Rosa. 1940, sa qai volitaki na yanuyanu o Laucala ki vei iratou na Morris Hastrom. E? MH, ko da dau kila tu qo, tiko tale ga qo vica na store, e, se tiko ga na gauna qo Morris Hastrom. E volitaki ena 38,000 na paudi. Ena 1940. Ia mai na 1940 ya. So from 1940, sa qai lako mai ki na 1972, sa qai volitaka o Morris Hastrom na yanuyanu o Laucala ki vei Malcolm Forbes. E, Malcolm Forbes qo da dau kila tu ko turaga millionaire. Koya tauyavutaka o koya na Forbes magazine. E, volitaki na yanuyanu o Laucala me 1 na milioni na dola. E, me vaka da kila tu na gauna qo, e sa wili tu me vaka me private island tu na yanuyanu qo me Laucala, e. Sa qai lako yani o koya, sa qai tomana tale o koya na teitei, sa qai cakava ga na turaga qo Malcolm Forbes me vaka me nona island retreat, e, na yanuyanu o Laucala. Ia, na veitalanoa nikua au na tiko ga na talanoa ga ni history, e, na itukutuku makawa. Au nuitaka vei ira na itubutubu era sema tiko vakadra na tikina o Laucala, e rawa ni ra qai wasea na kena itukutuku matailalai vei ira na luvedra kei ira tale ga na makubudra. Ia, sa qai mai leqa na turaga qo Malcolm Forbes ena 1990. Ia na 2003, sa qai volitaki na yanuyanu tale o Laucala qo ki vua na taukei ni bisinisi qo na Red Bull. Ia, au kila vuqa vei keda sa kila tiko na yanuyanu qo Laucala, na kena sa mai taukena tiko na turaga qo. Milionea tale ga, se bilionea beka da rawa ni kaya, e. Na yacana o Dietrich Mateschitz. Yaca duatani toka na yaca ni turaga qo. Ia da qai raica kina qo ragone ni toro toka e 152 na yabaki, Na nodra sa sega tu ni taukena tu na vanua o Laucala o ira dina na kena itaukei dina, e? E mosimosi dina ni da rogoca, au nuitaka ni noqu italanoa ena vakavuna me vakayacori eso na kena gacagaca matailalai beka vei ira beka na sa loya, se o ira beka na tiko na tutu vakalawa, mera na raica na kena vakalesui tale beka na yanuyanu o Laucala ki vei ira na kena itaukei dina. Sa qai na itaba eda raica toka qo na itaba ni koro o Togo, na nodratou yavusa sara ga o yavusa Qaraniyaku. Ko dua vei iratou na matai ni yavusa ko sa cavuta tiko yani ya, ko ratou na taukei ni yanuyanu o Laucala. Ia na yavusa o Nasovu, eratou sa qai tiko qo mai Dreketi. Na koro Dreketi, au kila mai Qamea, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, e so tale ga vei ira na wekada mai Laucala, era sa tiko tale ga ena dua tale ga na yanuyanu o Diodio, vata kei na yanuyanu o Yanuca. Da qai raica kina qo na nodra sa tukuni mera sa vakabiubiu mai Laucala, so sa ra qai gole yani Qamea, so tale ga sa ra qai lai tiko tale ga ena rua na yanuyanu qo, Diodio kei na yanuyanu o Yanuca. Ia na yavusa o Nasovu, e lima tiko na nodratou mataqali. Ni bula vinaka, bula vinaka Miricama, bula vinaka Isa, dou bula vinaka, bula vinaka a Kariva Net Vuta, Lepani Lovadua, dou bula vinaka, Luke, Tupou Lahi Si'i, malo a bula, bula vinaka kai na ni sewa qai ni sa ni totoka. Ia, da veiwasei tu ga na siga vinaka nikua, e? Ia, vei ratou na yavusa o Nasovu, e lima tiko na nodratou mataqali. Na mataqali o Nasovu, o Wainivava, o Qilo, Cauleve, vata kei Dilikamou. Na yavusa o Qaraniyaku, dua tiko ga na nodratou mataqali, mataqali o Navutu. E va na nodratou itokatoka. Tokatoka o Navutu, Matavura, Vuninuku, vata kei Natete. Ia, totoka dina. Na ka ga au vinakata meu wasea vei keda ragone nikua, dina ni sa ra sega ni tiko mai na yanuyanu o Laucala, me vaka ni sa mai yaco na veivoli, ia, na nodra itukutuku makawa e se dei tu ga. Ni kakua sara ni guilecava ragone, vei kemuni na gone ni dra vaka Laucala, na nomuni tukutuku e se tu vinaka sara ga. Kakua ni yalolailai, ni na yaco mai na dua na gauna, ena dua na gone ni Laucala, na dua beka sa na lai vuli lawa, se na lai toro mai na nona koroi ni vuli lawa, ena rawa ni cakacakataka o koya me ra lesu tale, ena rawa. Kevaka da raica mada eso na veiyasai vuravura tu qo ragone, e? So na vanua makataka mai Amerika, mai Niusiladi, mai Australia, e? Ena nodra lako mai o ira na vulagi, era lako mai Igiladi, era mai kauta vakaukauwa so na tiki ni qele tu qo. Ena cava qai yaco? Levu na gauna era lesu tale kina na mataveilewai, soli tale vei ira na nodra qele. E? Kakua vakadua ni da yalolailai. Io, baleta qo na noda qele e solia vei keda na tukada mai liu sara. E? Koya gona kina au veivakauqeti kina ena yakavi vinaka nikua, ena noda mai veiwasei tiko ena siga vinaka nikua. Ena noda tukuni ena siga vinaka nikua, donu vinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na yabaki sa oti au a biuta ka cakava kina dua na italanoa me baleta na kena volitaki na yanuyanu o Nitauba, vaka tale ga kina na yanuyanu o Laucala. Au na qai biuta ena kena video, e, mo ni sarava tale ga. Dina, e ka vakaloloma ni da raica na nodra veibeuyaki na wekada, e da rawa ni kaya beka na kena vosa vakaperitania, e so na gauna it's beyond their understanding, beyond their, na nodra kaukauwa beka, baleta ni ra vakarogo tale tiko ki vua dua tale na turaga e cecere cake vei ira, sa tukuna ga vei ira me ra sa toki, sa ra toki. Sega ni dua e tu se me taroga lesu beka, e? Cava na vuna me da toki kina, e? Ia, sa da marautaka ni sa tu na mona livaliva, sa tu tale ga na gauna ni vuli, sa rawa sara ga ni ra cakacakataki ira o ira na gone ni yavusa o Qaraniyaku, yavusa o Nasovu, me ra na sasagataka, kei na yavusa tale ga o Vunimaba, ko ra sema tiko vakadra ki na yanuyanu o Naitauba, me ra na sasagataka me na lesu tale vei ira na nodra qele. Okay. Nikua na noda tukuni ragone, da na gade tiko kina ki na yanuyanu o Naqelelevu. Na yanuyanu o Naqelelevu. E? Okay, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Io, dina sara ga, levu na talanoa vaqo, au vakayagataka kina na noqu ivatavata, meda veiveiseki sara ga na noda vosa ga vakaviti, rawa tale ga ni da veiwaseitaka so na itukutuku makawa vaqo, me kakua ni yali yani na itukutuku makawa vaqo, me rawa ni dewa tiko vei ira na luveda, vei ira na makubuda, me na yaco na gauna mai muri, me ra na sasagataka na kena vakalesui tale beka mai na nodra yanuyanu, ena rawa. Me vaka au sa tukuna tiko ni ya, kevaka e tiko so na ivakaraitaki vinaka ya mai Niusiladi, so they can look at other case studies. Case study mai America, case study mai Canada. So na veivanua vaya era taukeni qele, ka kau vakailawa vei ira na nodra vanua, e sa tu na kena gaunisala era ni muri. So these other case studies era ni ra vulica e so ko era sa tiko vei ira na kila ka vakalawa ena kena vakamuri. Koya ga ya ka au vinakata meu veivakauqeti kina vei keda ena siga vinaka nikua. Ra gone, nikua eda na gade kina yanuyanu na qele levu. Laveliga mada ko sa rogoca oti na yanuyanu qo, na qele levu. Laveliga? Na qele levu, e? Na qele levu, o koya tiko na kedrau tadrua, o Cikobia vata kei Taveuni. E Lomadonu ya tiko kina o koya, e? Toka vaqo na qele levu, ko da raica tiko na mape, da qai raici Laucala, o Matagi, o Qamea, ko ra yanuyanu rairai vinaka na ciri tiko kea. Dua tale ga vei ira na yanuyanu qo, o na qele levu. Yanuyanu totoka, yanuyanu cule, rawa tale ga ni da gade kina. Kevaka da rawa ni lai kerekere vei ira na taukeni yanuyanu eratou tiko mai Wairiki, mai Taveuni, rawa ni da gade kina, da laki vulica kina so na itukutuku makawa, e. Era tiko tale ga na nodratou waqa, da rawa ni da vodo kina, totoka vakaoti. Na talanoa me baleta na qele levu. Qo, da ra rogoca sara yani. Sa vakarorogo? Toka na ti. Kevaka tiko qori so na babakau, se tovoi, se vanikeke, se parile, kau sara mai, da na vakarorogo talanoa, e? Tiko kina ena dua na gauna makawa sara. Tiko kina dua na turaga totoka momoqaqa, lavo, e yacana o Matawalu. Na turaga qo, koya na turaga ni Vutuna, se Futuna. E? Va. E tolu tiko na luvena na turaga qo, e? Na luvena, matai ni luvena, Silivocetaki, karua o Feke, katolu o Fakawelikeli. Da raica na yacadra, yaca tu vaka-Polynesia, e? Baleta o Futuna qo, Futuna mai Wallis and Futuna, e? Na vanua vaka-Polynesia. Futuna tale ga da raica e toka sara ga na vualiku kei Viti, e tukuni tale ga ni ra dau lai qoli na gauna makawa, o ira na dauqoli mai Futuna, so na gauna e dau ca na nodra waqa ni Viti, se waqa ni Futuna, se waqa cava ga era dau vodo kina, ra dau ciri mai. Ciri mai ya ra dau mai tao sara ga i Cikobia. Qai tukuni gona ni tiko e dua na ua. E dua na ua. Na gauna sa ra dau ciri kina o ira na dauqoli, qo na gauna makawa sara. Na gauna keitou a lai kilikili kina i Cikobia, era qai talanoataka tiko na turaga marama mai Cikobia, ena neitou a tiko voli mai kea, ni tiko sara dua na veiwekani voleka o Cikobia, Macuata kei Futuna. Baleta ni ra dau ciri mai na dauqoli mai Futuna. Sa ra qai cakava e so na saienitisi, e so na vakadidike me ra raica na cava mada na vuna ni dau ra ciri mai na waqa mai Futuna, era ciri mai vakadodonu sara ga mai takasa i Cikobia. E? Totoka dina na qai raica, ni caka na navigation research, na navigation, lako vata na geography, lako vata na veika tale me baleta na draki, meteorology, marine biology, all those courses. Qai kilai gona kina ni tiko e dua na ua, na gauna sa sega ni cakacaka kina na nodra waqa, ke patipati beka, se na gauna ya, se gauna ya, se nodra waqa voce, dua na ka e dau leqa, lako sara ga mai tao qai mai tu, me ra mai kasa i Cikobia. Sa ra qai dau mai tu, sa qai dau oti vica na macawa, so vakavula, sa ra qai dau kau lesu tale na, me ra vodo tale, me ra lesu tale i Futuna. Era dau veikau sara tiko ga na qase ni Cikobia. E, da qai raica kina e totoka na gauna makawa, na veiwekani. E so ra lako sara ga mai sa ra mai vakawati. Ko tiko gona kina e so na wekada mai Cikobia era tikitiki Futuna tiko. Baleta ni so sa ra mai tu, sa ra mai vakawati, sa ra mai vakaluveni, sa ra vakamakubuni sara, e? Ia, na turaga oqo Matawalu, a lako tiko mai o koya na nona ilawalawa levu. Era vodo mai na nodra waqa, era sa qai tolu tiko na luvena tagane ko lako vata tiko mai kei ira. Silivocetaki, Feke, vata kei Fakawelikeli. O ratou sa yaco mai kina na qele levu, se lala tu na qele levu. O ratou sa qai mai vakoro tiko o ratou ena ceva ni yanuyanu. E? Sa qai mai yaco ni vanua ko ratou mai vakoro kina o Matawalu, o Yatafu. Sa raica o Matawalu, sa dua na yanuyanu totoka oqo, keitou sa na mai tiko i ke. Sa qai tukuna o koya vei rau na luvena qase, o Silivocetaki vata kei Feke, ka koya, kemudrau sa na tiko, keirau sa na lesu tale kei Fakawelikeli, me keirau lesu tale i Futuna, keirau na lai kauta tale mai so me keimami sa tuki mai. Sa rau qai lako o Matawalu kei na luvena tagane, sa qai tiko ga mai o Feke vata kei Silivocetaki. Silivocetaki ko sa qai tiko ga o koya ko na koro ratou sa mai tauyavutaka, o Yatafu. O Feke sa qai lako o koya vei na vualiku ni yanuyanu, e? Kena ibalebale na yanuyanu, yanuyanu o na qele levu, e, sa tawa na muana ruarua. E, ko na muana i cake, sa tiko kina o Feke, ko na muana i ra sa tiko kina o Silivocetaki. Sa yaco ni nona koro o koya o Yatafu. Na nodra sa mai tiko oqo rua na veitacini, sa vata kei na nodra ilawalawa, sa qai mai rau tauyavutaka kina o rau e rua na mataqali. E, dua na mataqali o Ra, dua na mataqali o Yatafu. E, Yatafu, ko tiko kina o Silivocetaki, qai rua tiko gona kina na nodratou tokatoka. E, na matai o Yatafu, kei na ikarua o Pono. Na mataqali i Ra, sa qai rua tiko na nodratou tokatoka. O Ra vata kei Cake. E ni da raica lesu na kena ivakatokayaca ni vanua, totoka dina, e, ni rau se kauta voli tiko ga mai na yaca ga mai Futuna. E, ia sa mai yaca tale tu ga vakaviti eso na yaca ni vanua ya, o Ra, o Cake, e Yatafu, ia na yaca na Pono se yaca tiko ga vakaFutuna. O ratou na tokatoka i Cake, o ratou sa qai taura o ratou na tutu vakamatanivanua. O ratou na tokatoka Ra, o ratou sa qai taura o ratou na tutu vakaturaga. O ratou na mataqali Yatafu, o ratou sa qai taura o ratou na tutu vakavanua ni sauturaga. E totoka dina ni da qai raica na nodra veisolitaki tutu, era veilomanitaka, sa qai digitaki o Silivocetaki me nodra iliuliu. Sa ra qai mai toka na yanuyanu oqo na qele levu, ra bula marau, bula sautu. Sa oti toka e vica na yabaki, nodra sa mai tiko oqo ratou na gole mai Futuna, rau sa basika sara mai rau na turaga kei na nodra ilawalawa. Rau turaga oqo ra gone, na yacadrau o Vakaovea kei Radrau. Ia rau na turaga oqo rau turaga ni Vuanicau mai Laucala. E, da qai raica na mape au sa vakaraitaka tiko, era veivolekati kece tu na yanuyanu. E toka ga vaqo Cikobia, toka vaqo na qele levu, siro toka vaqo Laucala. Ia ko ratou na qai gole mai na ilakolako ya, eratou gole ga mai Laucala. Ia na nodra italanoa makawa e qai tukuni ni ratou a lako ga mai Cikobia. E da qai raica ya na veiwekani tiko ya. E dina ni ratou a sa lako ga mai Laucala ena vanua o Vuanicau. Ia ena dua na gauna makawa tale ni liu eratou a cabe ga mai Cikobia. So they went from Cikobia to Laucala to na qele levu. E da qai raica ya na veiwekani e se dei voli ga. Era gone, na gone ya se veiliutaki tiko o Silivocetaki. E nanuma sara tiko ya. E Silivocetaki, o ratou na le tolu na veitacini ko ratou lako mai i Futuna. E na tamadratou o Matawalu. Ia, ratou sa qai gole mai ya. Qo tale dua na ka e matalia vei au ra gone. Na noqu vawilika tiko, cakava tiko noqu vadidike ena nodra veisolitaki tutu. E na ka tale ga qo, a rogo tale ga vei tamaqu kei tinaqu ni a yaco tale ga ena neitou koro tale ga. Ena nodra dau veivakarokorokotaki beka, da rawa ni kaya, vei kemuni na itubutubu ni vakarorogo tiko mai. Bula vinaka Eunice Fong, bula vinaka noqu isa Eufemia, bula vinaka, bula vinaka noqu isa. Ca mai Toga, io, dou bula vinaka mai Lautoka, io. Na nodratou lako mai ya na gone mai Laucala, o Vakaovea vata kei Radravu, o silivotitaki qai solia vei rau na vanua o Pouono. Ia, vakasamataka sa tiko Atafu, sa tiko Ra. E loma sara ga sa qai yaca ni vanua oqo o Pouono. Sa qai soli vei rau na turaga ko rau gole mai Laucala, soli vei rau silivotitaki na qele qo me rau tiko kina. Ia, da qai raica na gauna makawa ena nodra veilomani, ni dua tale na mate lalawa lako mai. Era mai tiko. Ia, o rawa ni tukuna tale ga qo ra gone, e sega ni balavu na nodratou veilomani. Totoka ni da qai raica na veiveisau me yaco. Baleta ni ratou sa tiko mai na turaga ya mai Futuna, ratou sa basika sara mai na turaga ratou gole mai Laucala. Tiko na isema vakadraki, tiko mai ya. Qai mai yaco dua na veisei. Rau sa qai mai kaukauwa, vakasamataka o ratou na turaga ratou gole mai Vuanicau, o ratou tiko i Pouono. Pouono qo toka sara ga ena lomadonu ni yanuyanu o vosoti au na qele levu. Io. Na gauna ratou sa qai mai veisei kina, sa qai tukuni gone yani sa qai soli na lewa me sa qai veiliutaki o Vakaovea. E? Da raica mada na veiveisau ni veika qai mai yaco. Na veiveisau qai mai yaco ya. Sa qai mai nodratou iliuliu tiko mai kina qo me yacova na gauna nikua. O ratou na veiwekani era sema tiko ki vua na turaga qo Vakaovea, ko dua vei ratou na turaga ko ratou gole mai. E? Sa qai mai leqa o Vakaovea, sa qai kena isosomi o Malo. Na gauna sa qai mai leqa kina o Malo, sa qai mai veisosomitaki o Matia Loganimoce. E? Totoka dina ni da qai mai raica na veiveisau ni bula ena gauna ya. Ia, dua na ka ga e qai matalia vei au na vanua oqo na qele levu ra gone, ni e vaka me veidretaki vakalailai, koya me qali Macuata, se koya me qali i na qele levu. Ni koya tu sara tu ga na kena veimama. Ia, me yacova na gauna nikua ra gone, o na qele levu e wili tiko ga i Cakaudrove. E, ko gona kina ya, na gauna sa cabe mai kina na lotu, eratou cabe yani kina na lotu Katolika ki na qele levu, koya sa ra mai tiko kina na lewe i na qele levu ena vanua o Wairiki. Koya sa ra mai tiko kina qo e Taveuni, ni sa mai caka na veiqaravi ni vuli, na cakacaka na lotu, ni vaka e yawa toka o Cikobi, o vosoti au na qele levu, e. E toro toka dua na gauna balavu na vodo na waqa, ia dua na vanua sautu. E dua na vanua sautu. Kevaka o gone ni na qele levu, au nuitaka ni o na marautaka se o cibitaka na nomu yanuyanu, e dua toka na vanua sautu. E levu kina na ika, tiko tale ga kina dua na tamani tobu ni vonu vakaitamera. Ia tale ni da qai mai rogoca tiko so na yaca ni vanua ya, Yatafu. Ia, o Yatafu, e tukuni tale tiko ga ni dua na vanua mai Tokelau. Na yaca ni nodratou yanuyanu tale ga o Hatafu. Totoka ni da qai raica so na yaca ni vanua ya, e se bula tiko ga me yacova mai na gauna nikua. E totoka dina ra gone na noda itukuni ena siga vinaka nikua me baleta na yanuyanu qo o na qele levu, se na yavusa o na qele levu, e. Mai vei iratou na noda gade tiko ki na tikina o Laucala, e va tiko. E va tiko ra gone, da na railesuvi, e va tiko na yavusa, na yavusa o Nasovu, kei na yavusa o Qaraniyaku. E, ko rua na yavusa qo ra gone, eratou matai sara ga ni ratou na taukei ni yanuyanu tale ga o Laucala. Era dau tukuni tiko ga o ratou, o ratou na kai Laucala. E? Ia, o ratou na qai gole mai muri, o ratou na tikina o, wili tale tiko ga na tikina o Laucala, na yavusa o Vunimaba, kei na yavusa o na qele levu. E, na yavusa o Vunimaba, au kila ni ratou sema tiko beka i Qamea, sa qai tiko na qele levu, eratou tiko ga na nodratou yanuyanu. E ciri yawa toka yani, e. Ko na yacana vakaperitania tiko, Wringle Isles. But e levu toka na yanuyanu, dua tale ga na yanuyanu o Vetaua, o na qele levu, ni da biubiu mai na waqa mai Ucunipotu, se na Udu Point, ni da biubiu mai kea, sa da vakadodonu sara tu ga yani kina qele levu. Ia, mai na qele levu, se da na rai yani vaqo, se da na raici Taveuni tale yani, se da na soko mai vaqo ena waqa, eda na lako siviti Matagi, lako siviti Laucala, eda na lako siviti Qamea. E? Da gole sara tiko yani ki na yanuyanu rairai vinaka o Taveuni. Io. Totoka dina, ni da qai mai rogo italanoa nikua, vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, au nuitaka ni o ni taleitaka na noda rogo italanoa, ena noda rogoca tiko so na italanoa makawa. Talanoa makawa qo se bula tale tu ga so na yaca ni noda mataqali, e? Yaca ni noda yavusa, e? Ragone, me da kakua ni guilecava. E? Au na cavuta tale yani qo so na yaca ni noda na veimataqali se na yavusa, e? Vei kemuni na gone ni vakarogo tiko mai, so tale ga vei kemuni qai yaco bera mai. Ko na rua na yavusa ya, o yavusa Qaraniyaku, era sa tiko qo na koro Togo. Ko vakaraitaka tiko na kena itaba, na yavusa Nasovu era sa tiko qo na koro Dreketi. E? So tale ga era sema tiko na yanuyanu o Laucala, na nodra sa biu mai ni sa volitaki na yanuyanu, e so sa ra lai tiko e Diodio Island kei Yanuca. Vinaka, vinaka vakalevu Eroni Maopa. Isa, vinaka vakalevu. Au na wilika tiko yani qo so na veika wasea tiko mai qo o Eroni. Ka o koya na yanuyanu o Laucala kei Naitauba e a volitaka na turaga na Tui Cakau ena gauna oya. Baleta ni ra sa laki tovata mai kei Wainiqolo mai Toga, na liga matau nei Ma'afu, me ra lai valuti Tui Cakau ena ivalu mai Wairiki. Isa, vinaka vakalevu sara noqu weka na wasea tiko mai na italanoa oqo, e? Isa. Totoka, totoka vakaoti, e, na veiwasei. Raica qo na ivatavata sara ga qo, me da veiwaseitaka so na italanoa makawa qo, me ra rogoca o ira na gone. Raica? But kevaka sega ni vakadewataki, ira sa na sega tu ni kila. E? Gauna mada ga qo, so vei ira sa ra tu qo mai Diodio, so qo sa ra tu mai Yanuca, era taro tiko. I kuku, a cava tu sa mai cakava tu i ke? Isa, so ra na taro. E? Sa ra na qai tu qo na kena italanoa sara ga. E, na nodra biubiu mai. E, na nodra biubiu mai na yanuyanu o Laucala. Na nodra yanuyanu tiko o Laucala. E, sa ra qai mai tu i Diodio, sa ra mai tu i Yanuca. Isa, totoka dina na veiwasei. Io. Au na qai tovolea mo na biuta tale ga yani na noqu talanoa na yabaki sa oti, ena kena caka na veivoli, e? Ena kena vakavoli o Laucala, voli tale ga, volitaki tale ga na yanuyanu o Naitauba. E, au kila ni na so na italanoa vaqo, e kamikamica vei keda me da rogoca, baleta ni so vei keda qai sucu mai, sa da vakataka ratou so na gone qo ni yavusa o Qaraniyaku, ra qai sucu mai, sa ra mai tiko i Togo, e? Sa ra kaya tiko, noqu gone ni Togo. Se so na gone ni yavusa Nasovu, sa ra mai tiko i Dreketi, e? Sa ra kaya ga, au gone ni Dreketi. Era sega tiko ni kila beka na isema e tiko kina yanuyanu ko Laucala, e? E na yavusa o Nasovu, lima tiko na nodratou mataqali, na mataqali o Nasovu, o Wainivava, o Qilo, o Cauleve, vata kei Dilikamou. Na yavusa o Qaraniyaku, dua tiko ga na kena mataqali, mataqali o Navutu, sa qai va tiko na nodratou itokatoka. Tokatoka o Navutu, o Matavura, o Vuninuku, vata kei Natete. E totoka dina ni da qai raica na bibi, dina ni sa ra dui tutu ra gone, kakua ni guilecava na yaca ni nomuni mataqali. Ni e kaya tale ga me wasei tale ga ni vei ira na gone, me ra kakua ni guilecava nodra yaca ni mataqali, nodra yaca ni tokatoka, nodra yaca ni yavusa. E, baleta na veitukutuku vaqo me volai vakamatata tu. Na yaca na gauna, na dua na gauna me muri na yaca dua na veisau, e tu na kena ivakadinadina. E totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu Eroni Maopa, vinaka vakalevu vei kemuni na veiwasei tiko mai ena yakavi vinaka nikua ena noda wasea tiko na itukutuku me baleta na tikina vakaturaga o Laucala, e? Na tikina o Laucala e wili tale tiko ga kina o ira na veivanua volekata, ko sa cavuta tiko yani ya, o Naqelelevu, wili tale tiko ga kina o Qamea, ka vaka tale ga kina na vica na yanuyanu ko ratou toka ya. Na yanuyanu o Diodio kei na yanuyanu o Yanuca. E? Ko sara beka ga era gone na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, dau lekaleka tiko ga na noda tukuni, au kila ni o tata vata kei nana, se o kuku, era na qai wasea tale yani so tale na kena itukutuku matailalai, e? Au na wasea umauma ga yani ena vuku ni veika vakadidike au kunea mai ena noda veiwasei tiko, na mona livaliva, ena qai maroroi tu na itukutuku vaka oqo. Na dua tale na gauna mai muri, iko na qai cakava ragone na nomu vakadidike, ena vuku ni tikina o Laucala, iko sa na kaya sara, o Doctor T koya e talanoataka tiko na tikina o Laucala. E? Ia sa rawa ni gole sara mai na noqu YouTube channel, rawa ni o ni qai lai raica kina, se o vola sara. Nomu peni, nomu pepa, vola sara kina na yavusa e va, yavusa o Nasovu, yavusa o Qaraniyaku, na yavusa o Vunimaba, kei na yavusa o Naqelelevu. E ragone, ya na va na yavusa eratou wili tiko se ratou qali tiko ena tikina vakaturaga o Laucala. Sa koya ga ya ragone na noqu itukuni vei keda na siga vinaka nikua, au nuitaka ni o ni taleitaka na noda veiwasei, au nuitaka ragone ni o ni na katona, ka vola tiko na nomuni tukutuku makawa vaqo, na gauna o na gole kina koronivuli, se tukuna mo teacher. Senimili, lako mai me vakamacalataka mada na nomu mataqali. Se lako mai me vakamacalataka nomu koro, iko gone ni Togo, io gone ni Togo. Mai, e? Iko na tucake sara, iko na vakamacalataka sara, e? Iko na gone ni Togo, na noqu yavusa o Qaraniyaku. Right? Iko na kila vinaka tu na nomu italanoa. E? Au sa vakavinavinaka yani vei kemuni ragone, vinaka vakalevu na nomuni vakatudaliga mai. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na turaga, marama, cauravou, na gone yalewa, qase cake, o ni vakarogo tiko mai na yakavi qo ena noda veiwasei, ena noda veivakayaloqaqataki tiko ga me vakadewataki tiko yani na noda italanoa makawa vei ira na luveda. Au nuitaka ni da na sema tiko mai na macawa ka tu mai, eda na gade tiko kina ena tikina o Lekutu. E tikina o Lekutu, vinaka vakalevu Pita Vakacegu, isa, turaga ni Nasovu, na turaga qo, vinaka vakalevu Pita Vakacegu, totoka, totoka vakaoti na nomuni sema mai na noda veiwasei tiko ena vuku ni tikina vakaturaga o Laucala. Na qai vaqarai tale mai so na itukutuku makawa, me da na qai veiwasei tiko kina ena veisiga Tabu kece sara, ena 5 na kaloko ena yakavi. Cola vina, cola dravi, tau tiko dradra, vinaka vakalevu na dou na sema mai ena noda veitalanoa na siga vinaka nikua. Sulueti Katule, vinaka vakalevu, Melaia Adi Matana, Mabola Tuku, vinaka vakalevu, Miri Cama, vinaka vakalevu sara vakarorogo mai, Emosi Mule, vakanuinui vinaka yani vei kemudou na siga vinaka nikua, ena siga kei Caumatalevu. Siga Damuavanua na nodratou siga. E marautaki tiko na siga kei Macuata mai California, Santa Rosa, California. Au nuitaka ni dua na siga katoa sara vei ira ena nodra kumuni lavo tiko ena kena sagai me vakavinakataki na, se soli beka yani na me voli na wheelchair se na dabedabe vakaqiqi me lai veivuke ena valenibula mai Labasa. Vakavinavinaka sara tiko kina vakalevu vei Dimere Nabou. Vinaka vakalevu Dimere ke vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yalo ni lomasoli, na yalo ni loloma e tiko vei kemuni ena nomuni dau sasagataka na cau kei na valenibula levu mai Labasa. Totoka vakaoti na yalo e tiko vei so na wekada era tiko qo i valagi. Dina ni ra sa ra mai vakayabaki tu na nodra mai cakacaka, ra mai ogaoga tu na nodra mai tu i valagi, e sega tiko ga ni yali na nodra lomana na nodra vanua. Era vakumuni sede, ratou tale ga na wekaqu mai Kadavu, caka tale tiko ga nikua na Kadavu USA Day. Mai Sacramento. Rua na soqo levu qo e Amerika, na soqo kei Macuata, siga kei Macuata mai Santa Rosa, kei na siga kei Kadavu mai Sacramento. Vei kemuni kece na wekaqu mai Kadavu, vakanuinui vinaka tiko yani na soqo vinaka nikua, kila ni dua na soqo vinaka, vaka tale ga kina vei ira na wekada mai Caumatalevu, na kena ivosavosa vei iratou na wekaqu mai Macuata, siga Damuavanua. Sa koya ga ya na noqu itakitaki nikua, au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara. Vinaka vakalevu na nomuni sema mai, ni sa moce.